Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat, salam bahagia. Channel ini berisi informasi mengenai manfaat berbagai jenis tanaman obat untuk kesehatan tubuh yang dirangkum dari berbagai sumber. Jangan lupa subscribe dan like-nya. Manfaat daun kumis kucing untuk kesehatan. Kumis kucing, Remujum, Orthosiphon aristatus, merupakan tanaman obat berupa tumbuhan berbatang basah yang tegak, termasuk terna tegak, pada bagian bawah berakar di bagian buku-bukunya dan tingginya mencapai 2 meter. Kandungan senyawa kimia pada kumis kucing. Kumis kucing mengandung senyawa inhibitor alpha-glukosidase. Senyawa ini dapat mengganggu kerja enzim alpha-glukosidase dalam memecah karbohidrat menjadi glukosa pada saluran pencernaan, sehingga dapat mencegah meningkatnya kadar gula darah yang merupakan penyebab penyakit diabetes. Selain itu juga, tanaman kumis kucing kaya akan senyawa antioksidan seperti fenolik, flavonoid, diterpen, triterpen. Sehingga tanaman ini berpotensi pula untuk menurunkan risiko komplikasi diabetes akibat stres oksidatif. Senyawa lainnya yang terkandung dalam kumis kucing adalah monoterpen, saponin, minyak atsiri, dan asam organik. Kandungan kumis kucing antara lain mengandung tinggi kalium, glikosida, ortosiponon yang bagus untuk menurunkan kadar asam urat, fosfat, dan oksalat dalam tubuh. Manfaat kumis kucing. Daun kumis kucing, baik daun basah maupun kering, merupakan salah satu tanaman obat yang mempunyai manfaat dan kegunaan yang cukup banyak dalam menanggulangi berbagai penyakit. Di Indonesia, daun yang kering disebut simplicia dipakai sebagai obat yang memperlancar pengeluaran air kemih atau diuretik, sedangkan di India untuk mengobati rematik. Masyarakat menggunakan kumis kucing sebagai obat tradisional dalam penyembuhan batuk encok, masuk angin, dan sembelit. Di samping itu, daun tanaman ini juga bermanfaat untuk pengobatan radang ginjal, batu ginjal, kencing manis, albuminuria, penyakit sifilis, rematik, dan menurunkan kadar glukosa darah. Selain bersifat diuretik, kumis kucing juga digunakan sebagai antibakteri. Beberapa manfaat daun kumis kucing, diantaranya: 1. Mengobati gangguan ginjal dan saluran kemih. Ginjal bertugas untuk menyaring hasil metabolisme dalam darah dan membuangnya ke urin. Selain itu, organ ini juga berperan dalam menjaga keseimbangan cairan dalam tubuh. Limbah yang dibuang oleh ginjal berupa asam oksalat, kalsium, atau asam urat yang berlebihan. Kadang, limbah ini menumpuk, mengkristal, dan membentuk batuan sehingga menyebabkan batu ginjal. Di Pulau Jawa, manfaat kumis kucing telah dikenal luas, salah satunya adalah mengobati gangguan ginjal. Manfaat rebusan kumis kucing untuk ginjal ini berasal dari senyawa fenolik dan flavonoidnya. Selain itu, kumis kucing juga bermanfaat untuk membersihkan traktat, sehingga efektif dalam melawan infeksi saluran kemih. 2. Atasi rematik. Kandungan fenolik dan flavonoid yang tinggi memiliki aktivitas antioksidan dan antirematik yang kuat. Rematik merupakan penyakit yang menimbulkan rasa sakit ketika otot atau persendian mengalami peradangan atau pembengkakan. Cara mengolah daun kumis kucing sebagai obat cukup mudah. Langkah pertama, siapkan daun kumis kucing sebanyak 5 lembar dan rebus dengan 3 gelas air. Setelah itu, tunggu sampai dingin dan siap untuk diminum. Dosis yang dianjurkan adalah minum 3 kali sehari sebanyak setengah gelas setiap minum. 3. Mengontrol kadar gula darah. Seseorang dengan diabetes bisa mendapatkan khasiat kumis kucing. Kandungan kumis kucing bisa bermanfaat dan terbukti dapat mengontrol gula darah di dalam tubuh. Efektivitas kumis kucing dikaitkan dengan kontrol glikemik pada diabetes. Glikemik sendiri merupakan indikator cepat atau lambatnya unsur karbohidrat dalam bahan pangan dalam meningkatkan kadar gula darah. Karena sifatnya antioksidan, antiinflamasi, dan antiglikemik, senyawa asam fenolik, flavonoid, dan triterpenoid yang terkandung dalam kumis kucing bermanfaat dalam fase penyembuhan luka diabetes. 4. Menurunkan tekanan darah tinggi.
Kandungan dalam kumis kucing dapat membantu mengurangi tekanan darah tinggi. Antioksidan yang ada dan zat anti peradangan dalam kumis kucing sangat baik untuk penderita darah tinggi. Metil ripariokromen pada daun tanaman ini berfungsi membantu merelaksasi otot dan memperbesar pembuluh darah. Kandungan potasium yang tinggi di tanaman ini juga bermanfaat dalam mengobati hipertensi, karena kalium membantu mengurangi efek sodium. 5. Meredakan batuk. Ternyata khasiat kumis kucing sangat banyak. Salah satunya adalah dapat meredakan batuk. Cara mengolah daun kumis kucing untuk meredakan batuk adalah dengan menyiapkan 15-20 gram ditambah dengan 1 gelas air. Rebus dan airnya diminum 3 kali sehari. Dosisnya adalah 1 gelas. 6. Mengobati gusi bengkak. Ketika seseorang menderita penyakit gusi berdarah, maka dapat diatasi dengan berkumur memakai daun kumis kucing. 7. Mengurangi gatal karena alergi. Ketika tubuh gatal-gatal karena alergi, salah satu cara mengatasinya adalah dengan konsumsi kumis kucing. Cara mengolah kumis kucing bisa dengan cara merebus setengah genggam kumis kucing bersama dengan meniran dan sambiloto. Ditambah dengan 4 gelas air dan 2 jari temulawak lalu rebus sampai mendidih. Saring ampasnya dan jamu herbal ini bisa diminum sehari 2 kali untuk mengurangi gatal akibat alergi. 8. Membantu proses detoksifikasi. Manfaat kumis kucing selanjutnya adalah membantu proses detoksifikasi tubuh. Kumis kucing dapat membantu membersihkan racun dari dalam tubuh. Minuman herbal ini juga dapat dipadu dengan bahan rempah lain seperti jahe. 9. Anti jamur. Kandungan kumis kucing tidak hanya antioksidan, melainkan zat anti jamur yang dapat mencegah parasit dan zat asing lainnya di dalam tubuh. Manfaat kumis kucing ini juga bisa didapat oleh penderita infeksi jamur yang sudah mengalami peradangan. Cara membuat air rebusan daun kumis kucing. Cara yang pertama bisa dengan menyiapkan 4-5 lembar daun kumis kucing. Cuci bersih daun kumis kucing ini, lalu rebus dengan segelas air sampai mendidih. Jika sudah, air rebusan ini siap dikonsumsi sehari 3 kali. Untuk cara yang kedua bisa dengan menyiapkan 50 gram daun kumis kucing. Kemudian daun ini dicuci dan diblender dengan air 150 ml. Saring airnya, lalu beri tambahan madu dan siap dikonsumsi. Kedua cara ini dapat dilakukan untuk mengobati asam urat dengan kumis kucing. Cara membuat ramuan daun kumis kucing ketiga cocok untuk mengatasi masalah pencernaan dan ginjal. Rebus daun kumis kucing dalam segelas air berbanding 1/4. Dari setengah gelas air rebusan daun kumis kucing tersebut dapat dikonsumsi 2 kali sehari. Sedangkan untuk mengatasi diabetes dan tekanan darah tinggi, 20 helai daun kumis kucing dicampurkan ke dalam 110 ml air. Efek samping daun kumis kucing belum diketahui secara pasti. Meskipun begitu, jangan mengkonsumsinya dalam jangka waktu panjang. Mengonsumsi kumis kucing dalam jangka waktu panjang dapat mengurangi kadar natrium dalam tubuh. Rebusan daun kumis kucing juga tidak dianjurkan untuk dikonsumsi dengan dosis tinggi untuk ibu hamil. Itulah beberapa manfaat daun kumis kucing untuk mengatasi beberapa masalah kesehatan. Semoga bermanfaat. Terima kasih.